Nong ni o kami ni bumo. Bo ponche ni bising kalai. Bo Sodri. Nong ni mo. Lama problem bagai jeng em busana lama phangnan bagai phayo. Sabu phai mani tine. Tin sa phai. Tini chini em bisi phayo. Bisi. Bo bononoro kapala khai mani ya golo boro tam ro ko rui kalang kha. Bo jeng je lama bagai yo thau bo chiwo jeng thancha kai ko wi bono phong ko jong ta. Am bagai bono phangnan bagai jeng tini mang ko. Dol khai ma phai tai ko. Songmari ni age bo kok rong ma tong olama khai re nai hanai na. Thanchang man jarawa jeng bonon budu bo pasangai bo jengno tabu ko chini hamari bagai bonanya ha ta. Jeng bazar phada thanan bagai ko ko bazar thanan kai pona mi dinga jeng bazar rungno ko sak hamnok rogo office ka rogo bo la hat tilai bo oro to wati phage thangla chu se khaimi norok sano o lama no jate icholing kono ruthung khaicheble thangla chu khaijani chirai rok thangla chu khaijani osu je tini ni wakino go bojono ni elkani bisung kalajak yang sipai pada o kamini okra sagar rok tini nono no go khata tung ma tong ni bkhawa ke benda hai rok ma tong kha actually singling kami oro Nomochandra kami omo BC inke Bogon Chaudhary BC inke assembly inke 2 nong Mohanpur oro tini phungni simino bibinno kami visit khai jamo kami rogo lukuro we malai je tom bong kami ni problem asu bishoy kami visit khai nai tongo tom khaiman sing edizin hoite tom samuro khaiman bong development bagin ke oro kaisa hai nukha o lama onek din doira onek boshor doira kun khaijiga kun samung khaijiga je oro kaisa shortcut singsibo kamalgat be onek shortcut amo bong ne singlung kami nisimi inke o lama no sing ang tabuk ni je process ta khainai block ko nainai sini ADC hapangno bo sing ang rumai dor ako tam samung khaiman buskango development bai o lama khaina ni bagi karon ke borok oro bai kamalgar onek shortcut 1 kilometer se bong distance inke moina bong facility bong kamini lukurung bagi buskang salang khainai inke mono bong logi tai alka je problem bong kami rok ni omono naina haine haimani tini sarik jorabo borok bai malai onek khuisingkang borok bo khata tungma tongkha tini malai onek din pore inke mono sing buskang salon ke nai thangnai bahai ke parani lukurok development khaiman inke tai borok bo nije sumai tangjak buskang salo bubagarno logiri kuplai khaini hani kamine hamya sayano naina bagai nang unda ke kuplai khai rohmani nang lukurok ni bagai bune hai ke samung ro khaina bagai wan sujak tong busuk jar ta agung no sam ang to je kamiyo kuno kaise patient to je kuno kamiyo je kuno problem o solution bagai ang logloi khaisi gi thango moni kamiyo je kuno problem ke ang logloi khaisi gi phainai tai jodi tongkhai kun patient ang ni je sajjo khayo khai thanai buskani salo